Jadi dari skincarean, udah moisturizer, eye cream, dan lain-lain. Terus sekarang pertama aku pengen pakein dulu si Hellasani Vanilla Sunscreen Stick karena aku mengandalkan glow dari dia. Sekalian kalian pakai sunscreen. Nah, itu kan. Jadi lebih glowing. Diratain. Ini cerita kita buru-buru ya. Aku bakal cuman pakai concealer doang dari Born to Glow NYX. Biar segar dan menghemat waktu. Btw, ini ada jerawat yang aku tutupin pakai Acne Patch Derma Angel. Jadi nggak aku concealerin karena masih iritasi, jadi aku nggak mau dia kena make up. Nah, kalau udah langsung kita pakai taram. Ini Wardah Velvet Matte Lip Mousse yang shade Ombre Chamber. Ini kita pakai di seluruh muka, di pipi, buat jadi blush, terus di mata buat jadi eyeshadow, dan di bibir buat jadi ombre, base ombre. Ini kita blend ya. Nah, udah selesai. Aku mau pakai apa nih namanya, Dear Me Beauty yang highlighternya di tempat cheekbone ini, emang buat highlighter biasa, dan di ujung mata sini biar jadi lebih segar matanya. Terus jepit bulu mata biar lebih awake gitu matanya. Terus ini aku pakai Maybelline The Falsies Push Up Drama mascara. Kalau tips buat mascara yang bikin mata jadi melek itu, bikin dia agak banyak di tengah sini, kayak di tengah pupil sini, biar kelihatan kayak mata kalian tuh lebih kebuka. Jadi bukan dibikin cat eye, tapi di tengah sini. Nah, ini. Kalau udah, ini sisa dari maskaranya, tinggal aku giniin dan aku brush alis aku ke atas buat jadi feathery eyebrows gitu. Jadi all in one products, 2-in-1. Ini aku pakai Alicia Skin yang Smooth Lip Matte Queensberry buat ombre. Dan pakai lip glossnya Fenty Beauty di bawah sini dan di atas doang. Udah selesai looknya. Sekarang aku mau pakai, bukan setting spray, tapi ini magic water nih, biar sekalian skincare, cuman jadi nambah glow sedikit. Bukan nambah glow sih, nambah basah gitu mukanya.